Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipaimeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napesse pole Puang Ridwan Channel lima. Mamuare pada engka manekki napabbarakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki sessureng sitarupa siruntuk paimeng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napesse Puang Ridwan Channel 65. Dan untuk sining sessurekku yang engka maneng marengkalinga atau menonton ri Puang Ridwan Channel 5, aja to tallupai sure-sure, tentunya passimata jarung teppetta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dilo makkegunang sessureng passimata jarung teppetta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tentunna nengka naki najajing tale baca-baca sessureng. Jadi untuk sining sessurekku, iya pura subscribe Puang Ridwan Channel 5, aja to tallupai sessureng subscribe Puang Ridwan Channel 5. Mamuare Puang Ridwan Channel 5 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk sessurekku, iya de'pa napura subscribe, terutamanya buat pendatang baru e, aja to tallupai sessureng subscribe Puang Ridwan Channel 5 atau bagikangngi tentunna ri platform-platform laitta sessureng. Mamuare Puang Ridwan Channel 5 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk iyaro pura mabbere sessureng, namuni cedde sessureng, terima kasih banyak maneng. Untuk mabbarakka maneng sessureng nasaba cenning-cenning atitta maneng itu, keikhlasammi makkeguna maneng pada terpa telah makkegunang sessureng, mamuare makkeguna maneng malebbi-lebbi dalleta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba engkana pabbereta atau pemmalitta sessureng mancaji donatur toni. Dan tentunya ele maddonatur jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Ridwan di nomor rekening 488101023901532. Jadi pakkuling nomor rekening sessureng atas nama Ridwan di Bank BRI di nomor rekening 488101023901532. Jadi sining pabbereta sessureng, mamuare malebbi-lebbi dalleta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka manekki nalang tentunna jappa-jappa dan tentunna engka manekki mabbere paimeng ri Puang Ridwan Channel 5 sebagai donatur. Jadi untuk sining sessurekku, engka sibaca-baca sessureng walakke, terutamana buat tomatoae, punna anak lolo, atau terutamana iyaro biasae megae anna, megae anakna masekka nakenna jamba tallua sessureng, masekka tu nakenna tae jamba tallua, terutamana buat anak loloe, iyaro tata carana sessureng kulle ripake, ri anu, ri saluru-saluru i biti'na anakta atau tujunna wajena tasaluru yolo, pura tasaluru-saluru, nappa taro tekko tujunna macawe wanenna, benrenna koro tujunna katawanna, tagetteng menre te sessureng. Purani ero, nappa taseppungi ajena dua-dua, nappa taseppu limanna, nappa taseppu doccilinna kiri, nappa kanan, nappa taseppu sare'na, pura ero sessureng, taseppungi ero sessureng, nappa tatenre posi'na anakta, ekko beccumpi ajana tasappuruna, iya tatenre ladde posi'na, pura ero nappa tabaca sessureng makkedae, Bismillahirrahmanirrahim. Kuru sumange, la ilaha illallah, nurung tudang ri posi'mu, salawa ri edda'mu, lapaleng ri tigerro'mu, soro'no mupaja, issengngi muissengngi, iko mua naiya, soro'no jamba tallua, murewe ri mememmu, mupaja, mupada, biasai barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi anu sessureng diwalaki mamuarei mabbarakka sessureng, namuni cedde ku matu kennamui aga gunana mega ku de to ga gunana sessureng. Jadi untuk sessurekku mamuarei mabbarakka sessureng, nengka manekki nalang kamaseang, appejeppungeng tentunna, nalang manekki tentunna addisi-disingeng pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya selaku admin juga sessureng mamuarei nabbarakkaki, minta maaf sebesar-besar ku kada tappasanna saba tau biasami, tidak luput daripada kekhilafan dan kesalahan. Mappammula cappa aje lettu cappa gemme, cappa gemme lettu cappa aje, millau dampeng maraja dengan ucapan terakhir daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.